Reit, siamai. Croeso nôl i Cawl potsh fi'n credu. Raglen arall ble fi yn siarad a dangos nonsens. Ond, so dweitha gadis i chi nôl gyda bod yn barod i boran mas y pwli arno'r hen motor, so lle fe ffito yn o'r siafft. Wel, beth yn cofies i pryd na, yw'r math o belt sydd arno'r motor. Mae link type belt yma Mae'n credu nawr bod y dwy weir sy'n eisiau i referso'r motor i gael da fi yma. Strygles i weiran mewn y starter coil yn bach. Dim bod fi wedi stryglan weiro fe, ond stryglan ffindio'r weirs. A nawr, felly bod e'n helpu bod fi wedi treial a ffindio'r un mec o motor a beth e. Beth ffegres i mas o bod arno'r llall, oedd dwy yn edrych fel bod nhw wedi torri off arno dwy'r rein, a dwy cebl di ma, mae coch a di, so fi gael coch a di neu coch a glas, so fi gael mynd ond dwy di oedd arno'r llall, a ffegres i bod y doi ma fe rei syml ar just rhoi snip bach off efo nhw, rhyw ring connectors ach, so ffeili just tynnu nhw bant, so rhoi snip bach a weiro'r ein i mewn. So'r ffordd gorau sydd â fi, the suggestion sydd â fi, yw jyst newch siŵr bod chi'n gwybod beth chi'n tynnu'r led cyn i chi'n rhaid rhywbeth nôl at ei gili. Sa'n deall electrics digon da i gweud yn byd y biti fi. Ond newch siŵr bod chi'n gwybod beth chi'n tynnu'r led cyn neud i, achos mae fe'n safio lot o gwaith. Felly fi rhaid hwnna nôl mlaen nawr. Cael ei eisiau glanhau y screws yna bach. Fi am gweld os bod beth yn dod yn agos da fi. So na i roed e mewn i fforward a gweld beth sy'n digwydd. Wel, na good start. Wedyn mewn i backward a gweld os fod e'n mynd fforward ni. Fi'n credu bod e. Wei, ges i fe'n reit e. Dwi'n cymryd i picture am rwy'r sôn da fi. Mae zoomo mewn gwmynt i eich lle gweld. Sa'n iawn, lle na i picture fach fed, ond mwynha'n digon da. Mae lot o pethau fach i sorto arni. So beth fi am wneud yw fi am roed vertically header ni, so fi eisiau wneud vertically milling. Mwynha'n rhywbeth i fi'n eitha siŵr fi am wneud. Fi'n credu bydd fe'n, os bod fi yn dewis gwerthu,
Bydd fe'n gwerthu lot yn well wedyn. O fi yn meddwl gweithio neis heda, felly un o cwil fach arni. Fi albe cwil fach arni'n neud i'n real useful a fe'n gwerthu lot yn well. Ond i fi meddwl amdani am y gwmint o gwaith yndi, lle dim ffwrdd o fe, yna fe, am spell to. So, falle be wneud solid cwil a belt drive. Fi di gweld pobl a beth yw'r milling machines fach, Atlas milling machines, stwff fach tabletop i gael. A fi wedi gweld reini a belt drives, fi'n credu falle be rhywbeth tebyg yn gweithio yn ar y chlysur ma fyd. Dim ond, mae fe'n syml, ond o leia wedyn i fi lle neud vertical milling gyda i sy'n mynd i bod yn... Dim ond, fi'n mynd i lle neud y bethau wedyn, allai drilo gyda fe beth bynnag fi moyn yn y fe. Os bod vertical mill, bydd lot yn haws i neud bethau fel na anyway, so... Na ni, na di sorto de. A fi'n eitha ples bod fi wedi cael hwnna di wneud. Mae rhywbeth fi wedi bod yn moyn neud ers wythnosau nawr, a fi wedi cael ei wneud yn resymol. Digon teidi.